Señores, oigan cómo suena el Mazda Demio del mejor Uber y del mejor Una guía, ¿no? InDriver de República Dominicana. Nada, amigo. Ey, dame luz para que ellos vean que el tutorial que hice del monotensor funciona. Porque sabemos que la otra grabación va para otro canal. El proceso. El monotensor. No sé si lo van a lograr ver. Bueno. Este es el Mazda Demio de los otros videos, de los mantenimientos. Así quedó el monotensor, el sonido del vehículo, escuchen. Perfecto. Los mecánicos, si montan un monotensor de repuesto, dejan la base original y el tornillo no le calza, cambien el casquillo del monotensor nuevo por el del tensor viejo, porque le van a dejar la base del viejo, el tornillo es el que encaja, el casquillo es el que encaja, y metan un poco de grasa pesada. Eso no hace daño, lo más que puede hacer es con el tiempo recoger un chin de polvo y que todo quede más ajustado. Oigan ese sonido. Mazda Demio, pocos en República Dominicana, 2014, con ese flow y ese sonido. Está chulo.